Aneuk miet tayue jak beuet, nyang muda hana beuet. Oh, jibeudôh aneuk miet jinak seumayang saboh, kalon kakak nyang ban meukawen mantong meugunci pintoe. Abu ngon ma pih hana teuhah pintoe. Seuneubeuet jibeudôh jih jak éh keu seumayang. Huköm cambuk nyang ka geujalankan lé peumeurintah di Aceh nyan pura-pura geulôn bi buet. Meunyoe bi buet, pancuri koh jaroe. Peurampok koh jaroe salang-seling, jaroe uneuen gaki wie. Ureuëng meuzina geukalon, karena pernah bersetubuh dalam nikah yang sahih, rajam. Meunyoe gohlom, jilid 100. Jinoe na nyang jigaih trok 100 ka? Mantong pura-pura nyan. Gohlom jalan. Nyang ubé buet lagée jih. Cuma yang namanya kon negara Islam, cuma negara nasional berpenduduk mayoritas Islam. Meunyoe mupakat, tapeudong nanggroe Islam, na cara nyang paleng mudah meunurot lôn. Nyang ka ngon beudé, DI, TI dan GAM tidak berhasil. Ban meudiyeueng péng, beudé-beudé takoh. Cara nyang paleng mudah dan hana payah boh pangkai, tapi kamoe teungku hék bacut, payah neubi péng, hana talakée tapi beuneubi. Tabeuet inoe dari aneuk miet, ureuëng muda, ureuëng tuha beuna beuet mandum, supaya Islam nyoe bék milék dayah, bék milék teungku. Karena nyang beuet kamoe, sang-sang huköm Islam keu kamoe, padahai mandum di droeneuh hana neubeuet, hana teupeu pih. Ilôn hana roh, hana kubeuet. Membiarkan diri dalam keadaan jahil dosa besar. Tarkut ta'allum kabirah. Droeneuh hana meurunoe semenjak wajéb meurunoe sampai ngon maté, dosa besar. Meutumpok, meutumpok laju, dosa besar. Jadi tabalek inoe. Aneuk miet tapeurunoe, nyang muda pih tapeurunoe, kadang nyang muda lagée lôn cerita bunoe, sekolah di sekolah umum, agama hana muphom, beuna pengajian. Nyang ka tuha pih payah beuet, karena dari ubeuet, muda, tuha gohlom geubeuet. Payah beuet. Deungon kata beuet ban saboh rumoh dari aneuk miet, ureuëng muda dan ureuëng tuha, nyan baru takheun rumoh nyan Islami. Makan secara Islam, berpakaian secara Islam, tidur secara Islam. Beuteudong jamaah di rumoh. Meunyoe ureuëng laén mungken geupakat jamaah di masjid, musala, meunasah, ilôn kon. Beuteudong jamaah di rumoh. Aneuk miet nyang ka jak beuet bunoe, ka jitu'oh baca doa watée pajoh bu. Barokah hantom baca doa, deungon na aneuk miet ka baca doa. Nyang muda tayue bang. Ya, nyang tuha dong keu imum, nyang hana jeuet nyang tuha tayue dong aneuk miet keu imum. Pokok jih óh suboh beudôh mandum seumayang. Meunyoe aneuk miet tayue jak beuet, nyang muda hana beuet. Óh jibeudôh aneuk miet jinak seumayang saboh, kalon kakak nyang ban meukawen mantong meugunci pintoe. Abu ngon ma pih hana teuhah pintoe. Seuneubeuet jibeudôh jih jak éh keu seumayang. Hana teujadi keukompakan. Meunyoe ka kompak Islam ban saboh rumoh, rumoh nyoe Islam, rumoh jih ka Islam deungon dasar ka muphom agama geutanyoe pakriban mandum dan taamalkan, gampông Islam, kemukiman Islam, kecamatan Islam, pulo, kecamatan, kabupaten, kota Islam, provinsi Islam, terjadilah negara Islam dengan hana kekerasan. Baru tapiléh pemimpin nyang beurangkat sawa ka jeuet. Ka lheueh beuet mandum. Tinggai tayue jak sikula rot akademi adalah institut pemerintahan dalam negeri nyang karab ibuka di Bireuen, di Cot Geulungku. Nyan nak jok aneuk keunan nyang na bakat pemimpin. Ya, tetapi ka lheueh na dasar. Yoh ubit ka lheueh na bak peue dikheun TPA. TPA. Orang rayeuk bak nyan majlis taklim. Nyan na beuet mandum. Nyan baru. Meunyoe han, nyang tapeubuet aneuk miet, nyan pih padum thon beuet. Nyan ibeudôh iwoe gampông, ipeugah balée, iseumeubeuet keu aneuk miet lom. Taneuk piléh keu anggota DPR han sanggob, taneuk jok keu camat han sanggob, hana peundidikan rot nan. Nyan, beuet beuna, sikula beuna, baru hasé taatô nanggroe. Nyoe jinoe tapiléh sidroe mantong ureuëng nyang na beujiwa agama keu gubunur, keupala dinas. Hasé sidroe tagantoe nyang peureulôh diyueb lom. Padum ploh keupala dinas bak kantô gubunur, beuna ureuëng nyang meungerti agama, baru ijak buet. Hana teujadi korupsi, hana teujadi penyelewengan. Meuhan ka keu lagée nyoe tanyoe, peugah-peugah, lôn jak peugah keu droen, droen buet droen, ilôn buet droen, oh, han jalan. Ha, nyan meunyoe na bakat keu depan. Nyoe Tastafi nyang kamoe geurak. Nyoe berilmu, belajar, mengamalkan ilmu dan kembangkan ilmu. Tinggai droeneuh neusiapkan droe untuk belajar, aneuk nyang ubit, aneuk nyang muda untuk belajar. Kamoe ka siap treun u lapangan. Nyoe ka terbentuk di kabupaten kota dan akan terbentuk di kecamatan. Bireuen, Aceh Utara, karab abéh, nyan akan geutreun ureuëng nyoe singoh. Lôn hana roh lé. Bék enteuk mana Tastafi kecamatan, jak seumeubeuet lôn, lôn ka keumah. Di mudi nyan, di dayah-dayah laén ka le that kader untuk mengajar keu droeneuh. Bék lé na undang lôn. Nyoe nyang gét di Al-Falah bék lé. Nyoe ureuëng nyoe cit teungoh jak geudeh lom. Peugah lé lôn. Ya. Toe-toe that. Bahkan di Banda Aceh, ka lôn mulai surot bacut-bacut. Lôn gantoe ureuëng laén. Di Bireuen ka mulai lôn surot bacut-bacut. Ka lôn jok Abia, ka jeuet geuteurimong ka. Nyoe ka jeuet geuteurimong, cabot laju ilôn. Keumandan nyoe ka jeuet geuteurimong Teungku Ar. Ha, tinggai tu. Jadi, meuhan hana rayeuk ureuëng nyoe meunyoe lôn jak lôn sabe. Ureuëng nyoe geujangak mantong geudeungoe, beujeuet keu ureuëng peugah. Di lôn pansion 68. Meunyoe guru padub 55 pansion. Ya, seumeubeuet hana piôh-piôh, maté teuka piôh, han keumah lagée nyan. Ha, pulang. Cambuk yang sesuai dengan agama hana. Baru mulai bacut-bacut. Masjid rumoh Allah, sang hana sibangai-bangai ureuëng meunyoe tatanyong, "Peue Allah na geuduek bak masjid geutanyoe di Labui?" Teutap geujaweueb hana, karena Allah Maha Suci, hana meuteumpat, hana meujihad, hana meujasad lagée geutanyoe. Maha Suci Allah Taala, tapi bék lagée ureuëng jahé kheun. Hana jaroe, hana gaki, Maha Suci Allah Taala. Meugulée-gulée teuk jaroe hana gaki, hana lagée arèe teuk. Nyan bikon. Ha, nyan idhafah lit tasyrif. Nyoe basa Arab, rumoh Allah, basa Arab Baitullah. Bait, rumah. Allah, ya Allah yang Maha Esa. Geuidhafah baitun kepada Allah, idhafah lit tasyrif, kemuliaan. Geukheun teumpat ibadat nyan rumoh Allah untuk kemuliaan, bukan dengan pengertian Allah na geujak saweue geutanyoe. Oh, na pat geuéh, geujak u seumeujid. Kon. Demikian.